Melanie Neej Neeg Channel yuav los tham cov neej neeg muaj qee yam tau los tshwm sim nyob rau lub neej tiam no. Yog koj muaj ib txoj koj xav kom kuv muab tham pub rau sawv daws mloog, sau ntawv tuaj rau kuv ntawm tus email melanie2026neejneeg@gmail.com. Yog koj nyiam raug kuv cov neej neeg, thov tsa tus ntiv tes, nyem lub pob subscribe thiab ho muab share. Ua tsaug, Melanie niam Tswv Yeej Huam. Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab hmo no rov qab los ntsib nej nyob rau Melanie Neej Neeg Channel. Hmo no kuv kuj npaj tau ib txoj neej neeg uas xa tuaj los ntawm ib tug txiv ntxawm. Txoj neej neeg no muab tis lub npe hu ua Qw Xyaw Nceb Txhais. Txoj neej neeg no kuv yuav tham sawv cev li tus txiv ntxawm. Kuv hais los nej thiaj li yuav caum tau thiab nej mloog los nej thiaj li yuav nkag siab. Tus txiv ntxawm no nws hais tias nws lub npe hu ua Me, ho nws tus txiv ntxawm uas nrog nws lub sij hawm uas muaj qhov teeb meem ntawd ces lub npe hu ua Yeeb. Txoj neej neeg no ces twb tshwm sim nyob rau xyoo 1978, nyob rau lub nroog Moo Oo, lub zos Kaus Hais. Txoj neej neeg no ces nws kuj pib li no: Kuv uas yog lawm tub lub npe hu ua Me, ces thaum lub sij hawm ntawd kuv tus txiv ntxawm nws lub npe hu ua Yeeb, tab sis nws kuj tsis tau muaj poj niam, nws tsuas yog lub koob hlob kuv uas yog phaj txiv ntxawm. Peb ua tau ib daim teb nplej, ces lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm caij ntuj sov kub kub heev. Ces muaj ib co piv txawm pheej los mus noj noj cov niag nplej ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv lawv txawm pheej npau npau taws. Ces kuv thiab kuv tus txiv ntxawm wb ces tsuas yog niaj hnub mus txhom kooj, mus ua si, mus caum qaib, mus cuab noog cuab nas. Ces muaj ib hnub ces wb los txog tsev, ces kuv txiv txawm hais rau kuv hais tias, Me, koj pheej khib khib dwb na, es pheej tsis ua tsi, pheej hnub hnub mus mus li ko xwb. Kuv mus hais txiv ntxawm tso es txiv ntxawm Yeeb neb cia li mus zov cov nplej nyob tim teb na. Neb tsis mus pab zov ces ib ntsis ces muaj piv ces piv los muab cov nplej no noj tag ces peb tsuas lam muab ua pov xiam pov tseg xwb, luag tej tau noj peb yuav tsis tau noj. Ces kuv yeej muaj ntsis nkees thiab os, ces kuv hais rau kuv txiv hais tias, Txiv, es ua cas xyoo twg los thaum twg los pheej yog yog kuv xwb na? Es tsis muaj leej twg ua cov hlob ntawd khub mus li lawm los es yeej yog kuv xwb los? Ces kuv txiv hais tias, Ua, tsis mloog lus los ua li cas? Ua cas txib es twb tsis tau txib ntau li, nyuam qhuav txib ib nyuag zaus li no xwb los pheej yuav mus yws ua luaj. Ces kuv txiv muab kuv yws yws tas ces kuv txiv tawm rooj lawm, ces ntshe kuv txiv mus hais txiv ntxawm Yeeb lawm ntag os. Ces thaum qab me ntsis os, lub sij hawm ntawd mas kuv yeej nyob ze li ntawm 11 xyoos ntawd na. Ces kuv thiaj txawj txawj mus cuab nas cuab noog mus txhom kooj. Ho txiv ntxawm Yeeb ces nws yeej hlob kuv plaub tsib xyoos tej thiab os, ces nws kaj tias yeej ze li ntawm 16 17 xyoo ntawd lawm. Tiam sis mas txiv ntxawm Yeeb mas nws ho tsis tau yuav poj niam thiab. Ces ntshe kuv txiv tawm mus ces kuv txiv mus hais txiv ntxawm Yeeb ntag lauj. Ces mus hais ces tau ob hnub tom qab xwb ces kuv txiv, txiv ntxawm Yeeb twb tuaj tshwm txog lawm qhov rooj. Ces txiv ntxawm Yeeb txawm tuaj tias, Me, Me, koj npaj tau los tsis tau na? Koj puas tau npaj tau na? Cov laus yuav kom wb mus zov teb no lauj. Es koj npaj tau no ces koj tuaj es wb mus zov nplej os. Kuv tawm ces kuv nyooj nyooj xuab xuab ko taw av ncho plua plav mas ncho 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 lawv kuv qab. Ces kuv txiv nthe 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 kuv, ces kuv niam yws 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 kuv ces kuv nkees nkees hnov nkawd ces kuv mus los kuv yeej nrog txiv ntxawm mus los kuv tseem muab ko taw xuab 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 es cov plua plav no mas ya ya lawv qab mas yeej tseem hnov kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob lub nyuag suab mas yws yws kuv. Kuv nrog txiv ntxawm mus ces txiv ntxawm wb txawm mus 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 ces yus nyiag hluas thiab yus me nyuam yaus thiab txiv ntxawm los hluas. Nyob lub nyuag teb chaws lub sij hawm ntawd es nyiag txom txom nyem es twb tsis nyiam paub npaj dab tsi. Ces cov laus tsuas yog npaj tau ib qho nyuag txhuv ces kom mus es tshaib plab no ces muab rhaub muab coj los mus ua mov kua dis es noj. Ces cov laus hais li ntawd xwb. Ces kuv twb tsis tshua tau txawj ua thiab os, yog txiv ntxawm ua es wb noj xwb. Ces wb mus zov kuv niam thiab kuv txiv nkawd daim teb nplej ntawd ces mus zov zov laj laj nyob ces ib tug pw ib chim ces ib tug ho sawv, ces ib tug ho pw ces ib tug ho sawv. Tej chim ces tsis muaj cov laus tsis muaj leej twg ces wb khib khib dwb ces wb txawm nqa pas ces wb pheej nqa pas mus taug cov nyuag kav nplej na, ces wb pheej mus muab pas nplawm, wb pheej mus yoj pas rau ces wb pheej mus txhoj puab, ces wb mus ua si ncig qhov nyuag nplej uas kuv niam thiab kuv txiv lawv cog ntawd. Ces ua ua si tsaus ntuj los txog ces tshaib tshaib plab ces txiv ntxawm mam li rau lub nyuag me nyuam lauj kaub me me quav khib khib nyiab dub dub, qab lauj kaub dub dub ntawd, muab ua me mov lauj kaub tab sis wb twb tsis tshua txawj ua ces ua tau nyuag twb tsis nyiam khov. Tej thaum ces cia li zoo li kua dis los wb lam noj, ces wb cia li pw. Ces txawm muaj ib hnub na, muaj ib hnub ces wb zov zov txog tav su ces tshaib tshaib plab heev ho lub hnub ntseg ntsees saum ntuj ces kub kub heev ces txiv ntxawm txawm hais rau kuv hais tias, Me, twb tsis muaj dab tsi noj, ntsev thiab qhiav los twb tsis muaj, kua txob ntxog ntsev los tsis muaj es wb noj mov li no xwb tshaib tshaib plab. Hnub no na, kub kub li no lawm, tav su lawm ces tej zaum kub kub lawm ces cov piv ntawd tsis los lawm. Ces wb taug kev no mus puag nrad es wb mus taug tus dej ntawm Moos Oom ntawd, kwj dej ntawd, wb mus seb wb puas txhom tau ntses los kab pum los dab tsi los kav liam, seb wb puas mus dawj tau los wb noj. Ces kuv txawm lawv, kuv niag txiv ntxawm Yeeb lawv qab os, lawv txiv ntxawm Yeeb lawv qab ces wb txawm taug kev ces wb mus mus ces txiv ntxawm Yeeb xuav xuav puj pauv rau ub rau no, ho kuv nqa ib nyuag me nyuam pas ces kuv txawm pheej muab nplawm rau ub rau no ces kuv txawm lawv lawv txiv ntxawm Yeeb lawv qab ces mus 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 txog ntawm nyuag ntug dej ntawd ces wb mus khawb, mus lij seb puas tau dab tsi tawm los wb noj. Ces wb mus txog ces ua cas wb pom ib co nyuag qwj ntau ntau ces kuv txawm tias, Ub, es twb muaj qwj no ne txiv ntxawm. No ces niag txiv ntxawm txawm los mus xauj xauj ces nws tias, Ub, yog cas qwj ntau luaj li. Yog kawg, ces wb txawm khaws cov qwj, koj khaws ib qho kuv khaws ib qho tso es wb muab ntim rau hauv no wb nqa mus, wb muab nqa mus es hmo no wb noj qwj ces hmo no wb yuav tsau plab lauj. No ces txiv ntxawm txawm hais li no ces wb txawm dawj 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 cov nyuag qwj no ces khaws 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 ces tau ib leeg ib nyuag me nyuam nphoov tes ntau thiab os. Ces muab tso rau lub nyuag me nyuam kawm ces wb txawm los. Ces wb los ces ua cas wb taug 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 kev los na has, txiv ntxawm Yeeb txawm hais rau kuv hais tias, Me, koj txhob mus nram nraud es tos tib pliag. Ces kuv txawm tig nres ces kuv tig rov qab ntsia na, ub, kuv los nram nraud kuv twb tsis nco qab pom thiab tsis nco qab saib txog. Ua cas kuv ntsia txiv ntxawm mus na has, muaj ib yav nyuag cav pw tav ntawm nyuag dej na tuaj rau sab nraum no. Cas pom ib co ncej vaug mas tej daim mas cav loj loj thiab os, loj loj thiab zoo zoo nkauj. Ces txiv ntxawm tseem mus tod ces kuv tias, Ub, ntshe txiv ntxawm yuav mus de nceb pob no ces kuv txawm tig rov qab los ces kuv thiaj li khiav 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 los rau ntawm txiv ntxawm ces kuv tias, Txiv ntxawm, nceb sav? Ces txiv ntxawm tias, Yog los mas, koj mus nram nrawm koj qhov muag thiaj tsis pom kev ne. Yuav mus nrhiav noj nrhiav haus mas yus txhob mus nram nrawm ho, pheej mus nram nrawm yus tsis xam ces tsis tau noj na. Koj saib koj mus nram nrawm koj twb dhau tus cav ntoo no ne, koj twb tsis pom cov nceb zoo zoo nkauj no ne. Ces txiv ntxawm yws yws kuv ces txiv ntxawm ho muab cov niag nceb vaug na de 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 de, tej voj mas cas loj tsawv thiab os, tej lub mas loj loj zoo zoo nkauj, tej lub ces kuj ho tseem me me mos mos. Ces nws de de tau ob peb lub no ntawd ces nws tseem muab pov rau ntawm lub nyuag kawm ntawm uas nws ev ntawm nraub qaum ntawd. Ces wb txawm los, ces wb los ces nws pheej hais rau kuv hais tias, Ob, me, hmo no mas wb yuav tsau plab lauj, hmo no mas wb yuav tau noj li no mas wb yuav tsau plab. Xiam ib qho wb tsis muaj ntsev xwb os, nej lub tsev teb no tsis pom ntsev na, tsis tau ntsev ces noj los tsis hnov qab dab tsi, xiam tib qho ntawd xwb. Ces kuv tias xyov a, kuv me me thiab ces kuv txawm tsis txawj teb nws ces kuv tias xyov a no xwb ces wb los txog ntawm tsev teb na. Thaum wb los txog ntawm tsev teb, lub sij hawm ntawd yus tsis muaj moo coj ntawm tes, tab sis kuj kwv yees li hais tias yeej ze li peb plaub moos ntawd, hnub kuj tsis tau poob thiab kuj tseem nyob ib nta ntuj, tab sis mas yeej kub kub thiab vau vau heev os, kub kub thiab vau vau heev ces kuv tus txiv ntxawm tias tshaib tshaib plab ces kuv ua mov, koj qhov muag ntsia ntsoov ntawm cov nplej ntawd na, es yog muaj piv ya los los koj kav tsij cia li mus muab lawv na. No ces kuv tias aw. Kuv ntsia txiv ntxawm twb muab lub nyuag me nyuam lauj kaub coj los ua ib qho nyuag mov, ces ntshe nws yuav ua mov tag ces nws mam muab mov daus ces nws mam li hau cov nceb thiab cov qwj rau wb noj. Ces kuv twb ntsia nws twb pib ua cov mov ces kuv thiaj mus lawm. Ces kuv twb mus zov zov lam nyuag teb nplej, muaj piv los los hnub yuav poob li ntawd txias ces piv pheej ya los ces kuv twb mus zov zov ces los los kuv twb pheej muab lawv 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 ces ib chim ces kuv sab sab tshaib tshaib plab ib hnub ntawd yeej tsis tau noj ib lub mov li, cia li hais tias tav su ces mus nrhiav noj xwb ces los xwb ces tshaib tshaib plab ces kuv tsis tshee ces kuv los kuv pos pos plab ces kuv hais rau txiv ntxawm tias tshaib tshaib plab os, mob mob plab. Ces txiv ntxawm tias yog mob mob plab ces nyob twj ywm koj mas, mov twb siav kuv twb daus mov lawm ces kuv ntxuav tag kuv tseem tso dej hauv no, kuv mam li ua qhov nceb thiab cov qwj no wb noj. Ces kuv txawm sawv los mus zaum ces kuv ntsia txiv ntxawm kuv sab sab ces kuv muaj ntsis qaij rau ib sab ces kuv txawm ntsia txiv ntxawm yeeb rau dej rau tag ces txiv ntxawm yeeb muab cov nyuag qwj ntxuav ntxuav tas ces muab cov nyuag qwj rau hauv ces dej twb tsis tau npau os. Ces txiv ntxawm yeeb hau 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 cov nyuag qwj no tas ces txiv ntxawm yeeb txawm muab tsi. Ces nws tsi cov kua thawj tom ntawd tag ces nws ho rov qab rau ib qho dej rau ces nws coj los mus hau. Ces nws muab hau hau ces nws tseem muab cov niag nceb ntxuav ntxuav ces nws pheej muab hlais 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 hlais. Ces kuv niag ntsia cas zoo li dab tsi txawm ua kuv lub siab na, dab tsi ua kuv lub siab ces kuv txawm hais tias, Txiv ntxawm Yeeb, es zoo li kuv niam twb hais rau peb cov me nyuam yaus hais tias txawm peb nyob tom tsev nyob txog qhov twg los peb tsis txhob muab nceb hau saw qwj no ne, ua li ntawd ces ib ntsis muaj teeb meem no. Ces txiv ntxawm Yeeb txawm tias, Au yog me, ces koj tau tsawg xwb. Koj paub tias tej ko yog tej qab qab tej laus nrhiav tsis tau yus noj na, nrhiav nyuaj nyuaj ces tej laus lam hais li ko hem kom yus txhob nco ntsoov taij xwb na. Rau qhov tej yam no tsis yog tej yam nrhiav tau yooj yim na. Ces tej laus lam hais xwb na, tej laus lam hais hem tej me nyuam yaus xwb, koj tseem ntshai thiab os. Yog li ko ces ib ntsis koj txhob noj xwb ces kuv tau ntau xwb. Kuv ntsia ces zoo li kuv siab tsis hwm thiab os, kuv me nyuam yaus xwb los cas zoo li yuav mus ib txoj kev qhov twg los sis kuv niam nkawd ho yuav mus qhov twg ces kuv niam nkawd yeej nco ntsoov nthe peb cov me nyuam tom tsev kom tsis txhob ua li ntawd no ces yus pheej muaj qhov niag ntshai na. Ces xyov yog cov laus hem xwb los xyov yog tiag, ces kuv tseem cav muaj ntsis twv thiab os, twv kuv niam txoj kev hais hem peb no thiab. Ces kuv txawm hais rau kuv lub siab tias, yog tej zaum yog li txiv ntxawm Yeeb no hais lawm, cia npaj no txiv ntxawm Yeeb ua kiag es yog tias wb noj es xob tsis nthe nag tsis los ntuj tsis tsaus ces cov laus dag xwb tiag, cov laus tub nkeeg mus nrhiav qwj thiab nrhiav nceb es cov laus lam hais li ntawd kom peb cov me nyuam yaus txhob taij taij, kom peb, cov laus thiaj li tsis tau mus nrhiav. Ces kuv tseem twv tsis tsawv li no hauv kuv lub siab thiab, kuv tsis hais tab sis kuv yeej twv tsis tsawv rau qhov txiv ntxawm Yeeb ho hais muaj muaj zog thiab ces kuv txawm lo nkaus txiv ntxawm Yeeb qhov lus teb. Ces kuv ntsia txiv ntxawm Yeeb hau hau cov qwj ntawd ntev loo ces npau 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 ces txiv ntxawm Yeeb tseem muab kiag cov niag nceb ntawd rau ntawm lub tais coj los hliv rau ces thaum nws hliv cov nceb rau hauv cov qwj na, ces lub kaub qwj ntawd twb tsis tau npau ntawm cov nceb os, nws hliv rau hauv tib pliag xwb ces ua cas kuv hnov zoo li uas txias zus zoo li muaj muaj cua na tuaj txias zus txias zus rau ntawm kuv ko taw, rau qhov cov niag tsev teb ntawd ces txom txom nyem ces vov saud xwb na. Ces ua cas kuv mloog cas zoo li muaj muaj cua tuaj txias zus txias zus ces wb ntsia saum ntuj ces wb tias ub, ua cas tshav tshav ntuj li no es tib pliag no xwb lub ntuj cia li tsaus ntais lawm na. Es lub ntuj no cia li tsaus ntais puag tid los mus li yuav los txog wb thiab pob no ces wb tseem ob leeg nyuam qhuav hais kiag li no xwb na ces lub lauj kaub los wb yeej tsis tau tua hluav taws ho nws yeej tseem ua nws hauj lwm hauv li os. Ces ua cas xob nthe ob peb suab ces pom laim dawb paug saum ntuj los xwb ces cua cia li hlob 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 ces cov niag tsev teb thaud uas 1978 no los yeej tsis tau yog cov tsev teb zoo zoo thiab os. Mus vov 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 rau xwb ces cua cia li hlob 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 ces cia li pib los nag lauj, los nag tsaus nti xwb ces ua daim niag vov vov saud cia li yawm hlo ces wb ces ntub nag tas ho lub nyuag lauj kaub ntawd ces kuv twb tsis nco qab saud hluav taws tuag los tsis tuag li os, wb yeej tsis tau tau noj li na. Ces cua cia li hlob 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 ces ua yuav xob mas nthe cuag cas li ces kuv tus txiv ntxawm Yeeb wb ces ntshai li ntshai. Ces rau qhov hais tias tib pliag ntshis xwb ces dej los nag cia li los hlob hlob ntawd ces cov dej ces cia li los mus rau hauv wb lub tsev teb thiab lauj. Mleem nyias ces kuv tus txiv ntxawm wb sib tw muab cov taws ntawd thau, ces wb cia li tsis tau noj lub lauj kaub qwj thiab nceb uas wb ua ntawd li os, ces cia muab nws nyob nws saud. Ces ntsia tom peb qaum zos ces xob mas laim liab ploog tua mus rau ib co ntoo mas ntsia zoo li twb vau twb phua nruab nrab li na. Ces wb cia li zaum hauv lub nyuag tsev teb ob nyuag caws caws ntshai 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 ces nag los los nag li lauj. Ces ua no kaj tes yeej tau ze li ntawm ib xuab moos rau ib xuab moos tawm ntawd li thiab os. Cov cua mas ib niag tus zus, ces nag mam li sib zog ces wb cia li sib tw khiav tawm sab nraud ces txiv ntxawm Yeeb mas nws hlob rau kuv ces nws lub zog loj, kuv lub zog tsis loj ces hauv los mleem nyias nplua nplua thiab ces nws ntshai thiab kuv ntshai thiab ces nws cia li khiav ua ntej ces kuv quaj qw lawv nws qab ces kuv caum nws xwb ces wb khiav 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 los mus txog rau pem nroog no ces nram tsev ces cov laus twb tawm los mus ntsia yws zom zaws hais tias, Ob, ua cas lub ntuj no yuav mus txawv luaj? Tshav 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 ntuj es kub tag npaum li no na, ua cas tib pliag ntshis xwb es ntuj cia li tsaus ntais ntawm qhov muag es xob cia li yuav mus tua muaj ceem luaj na, ua tsob niag ntoo no cia li phua rhe lawm no ces kuv tus txiv ntxawm Yeeb wb mas ob leeg ntsia ces wb tias, Ub, puas tas wb hais tsis yog yuam kev kiag li os, wb pom tsis yog yuam kev na. Koj saib ne, peb tsob ntoo ntawm no es cia li phua nruab nrab vau rau hauv av na. Ces nag cia li los hlob hlob no ces kuv txiv thiab kuv niam lawv yws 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 li no ces ua yuav peb ob peb tug kwv tij uas los koom zej koom zos nyob ntawd ces sawv daws yeej tawm ces cov laus ces yeej tus yws li cas los muaj li lauj, tsis paub hais tias xyov yog ua li cas ces ua li ntawd ces kuv thiab kuv tus txiv ntxawm Yeeb wb ces yeej nyob li ob tug tsis tsim txiaj tsis paub dab tsi li. Ces wb hais tias wb ntshai wb khiav los xwb no ces ua cas lawv pheej yws tsis tu li ne, pheej yws mus mus yws los yws mus yws los ces kuv txawm cia li ho ntsia ntsia txiv ntxawm Yeeb tag ces kuv thiaj li hais tias, Niam, es puas yog txiv ntxawm Yeeb wb hau nceb vaug saw qwj es thiaj li ua li ntawd? No ces lawv cov laus cia li tsis tham lus los. Thaum ntawd ces ua cas cia li ntsiag to kiag tag sim li ces ntsiag to ces sawv daws ces ho qhov muag ntsia tuaj rau wb ob leeg ces ua, thaum no ces wb ho ntshai lauj. Ces kuv txiv thiaj tias, Neb hais tias ua li cas no? Neb mus ua li cas tom tsev teb? No ces txiv ntxawm Yeeb ces tsis kam teb li na. Ces kuv thiaj li ntshai kuv txiv ces kuv txiv ua tawv tawv ces kuv txiv nthe kuv ces kuv ntshai ces kuv thiaj tias, Wb tshaib tshaib plab thaum pas tas tav su wb tshaib tshaib plab ces txiv ntxawm Yeeb hais tias wb niaj hnub noj mov kua dis xwb es noj tsis tau lawm, kom wb taug kev mus rau ntawm tus dej uas tus dej puab lub nyuag zos Maum Oo no ne ces wb taug kev ntawm tus kwj deg ntawd mus wb mus nrhiav dawj tau ib co qwj. Ces wb dawj tau ib co qwj ces wb txawm taug kev los mus ces pom ib nyuag cav ntoo ua cas ho muaj ib co nceb vaug zoo nkauj loj loj tab tom zoo zoo noj ces wb txawm de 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 tau ib co nceb vaug no los ces txiv ntxawm txawm muab cov qwj no hau tas ces txiv ntxawm txawm ho muab cov nceb vaug no suam suam tas muab pov rau hauv na has. Tib pliag twb tsis ntev li wb los no ces ua cas wb cia li, cua cia li hlob hlob ho lub ntuj tsaus ntais ces los nag hlob hlob ces xob cia li tua ob peb teg tuaj rau hauv ntiaj teb no ces Wb ntshai ntshai ces peb daim niag vov vov saum peb lub tsev teb na nws twb yaws os, nws tsis nyob saud lawm no ces kuv nyiag me nyuam yaus xwb ces kuv hais nyiag tom ntej tom qab nyiag tsis qab tsis tsuag li no ces, o yuav, kuv niam thiab los cov laus mas muab wb mas cem cem hais tias ib txwv es twb yeej hais tuav nej cov me nyuam koj pob ntseg hais tias tsis hais hauv tsev, tsis hais mus qhov twg, tsis hais lub sij hawm twg, tsis txhob muab qwj coj los mus sawv nceb vaug. Nej muab li ko ces yuav muaj kev sib phiv ces yuav zoo li tam sim no nej pom no los mas me nyuam, cas hais npaum li cas los tsis mloog. Ub yuav, cov laus muab wb cem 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 tas ces thaum ntawd nag tsis tau tu thiab os, tab sis ho tsis muaj ceem lawm, ho cua los yeej tseem muaj thiab tab sis mas nws kuj ho yuav tsis hlob rau qhov yus txhawj lawm. Ces peb cia li nyias mus nyias hauv tsev tag ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd mas muab kuv cem cem mas twb pw los tseem yws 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 kuv. Ces tag kis ces rov qab tshav tshav ntuj ces kuv txiv thiaj tias, Koj niam, tu ntim ib qho txhuv thiab ntsev kua txob es tu nra yuav mus tom teb seb lub tsev tod zoo li cas lawm thiab ob niag me nyuam ntawd mus zov tsev teb li cas los. Ub yog ces kuv tawm txog nraum zoov nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces peb txawm taug taug kev dhau plaws peb lub tsev xwb ces hla yuav luag hla txiv Ntxawm Yeeb lawv tsev na has. Twb hnov txiv Ntxawm Yeeb niam thiab txiv cem cem txiv Ntxawm Yeeb ces nkawd twb ho tawm ev kawm lauj, nqa hlau nqa txuas lauj. Ces txiv Ntxawm Yeeb ces twb lawv qab ntsia hauv pem teb xwb. Ces txiv Ntxawm Yeeb wb ces ob leeg mus ces txiv Ntxawm Yeeb mas fiav tes tuaj ua tes taw rau kuv ho kuv los kuv ntsia rau qhov muag rau hauv pem teb. Qhov txiv Ntxawm Yeeb mas nws twb hais tias kom txhob qhia kuv niam nkawd los kuv tseem cia li qhia lawm es nws thiaj maj maj cem no ces peb thiaj li mus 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 sib raws sib raws ces mus txog tom tsev teb ces mam mus saib na has ub yuav lub nyuag lauj kaub nceb thiab qwj na nws twb vau lawm, nws ntshe cua hlob hlob ces thaum wb khiav los ces ntshe vau lawm. Vau ces yeej pom cov niag qwj nyob puag pig lug ntawm lub nyuag tsev teb qhov pua ntawd thiab yeej pom cov niag nceb nyob saud thiab. Ho daim niag vov saum peb lub nyuag tsev teb ces cua hlob hlob ces yeej yaws hlo ya hlo kiag ces twb mus ib qho niag deb tsawv thiab os. Ces koj mus hauv ces yeej ntsia ces pom saum ntuj xwb. Ces kuv txiv thiaj tias, Ub, yog yog neb ua li no es phiv lawm los mas. Peb Hmoob ib txwm poj ua tseg yaum ua cia, ib tiam dhau ib tiam, ib txheej dhau ib txheej, txoj neej neeg los yog qhov dab neeg no twb tsis paub qhov teeb meem chiv keeb yog li cas es twb muaj muaj ua li no thiaj li hais rau nej cov me nyuam ib tug dhau ib tug, ib tiam dhau ib tiam thiaj hais tias kom txhob ua. Ua ces yuav ntsib cov teeb meem li no seb zaum no neb ua ces ntsib lawm tiag tiag ne. Ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd thiaj muab kuv cem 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 ces kuv txiv thiaj li kom kuv niam mus tu cov niag txeej hauv. Ces txiv Ntxawm Yeeb niam thiab txiv ces niam ces thiaj los pab kuv niam muab tu tu ces nkawd ob tug niam mas tu mas niam yws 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 wb. Ho kuv txiv thiab txiv Ntxawm Yeeb txiv ces sib tham sib tham ces txawm hais tias, Ub, lawv cov niag poj niam me nyuam nyob no lawm ces wb sib ua luag tso wb mus tso, wb yuav tau mus nrhiav dab tsi los mus vov lub tsev saum no. Yog zoo li no xwb ces tseem cia ntev zog thiab ces ntshe yuav tsis khwv lawm. Ho yog tias ua ntshe yuav tsis zoo lawm es nag los muab ntaus ntaus ntxim tsis khov lawm no ces ntshe yuav tau muab rhuav, yuav tau ua rau ib lub tshiab los no ces kuv txiv thiab txiv Ntxawm Yeeb txiv txawm sab laj ces nkawd txawm sib tham sib tham li no ces kuv txiv thiab txiv Ntxawm Yeeb txiv nkawd thiaj tias, Neb ob tug me nyuam tub ko na, neb txhob txhob puab es neb los mus ua ua kawj cov teeb meem no lawm, neb cia li nrog wb mus es yuav mus txiav nrhiav khoom los mus ua vov rau saum lub tsev teb no na. Es neb nrog wb mus, mus nrog wb ris los mus hnyav hnyav. Ces wb ua tsis tau li cas ces wb cia li hais tsis laib raws kuv txiv, kuv ces kuv nrog raws kuv txiv ho txiv Ntxawm Yeeb ces raws nws txiv ces wb hais tsis ob leeg mus ces yeej tsis hais lus li ces ua twj ywm ces peb cia li mus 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 ces txog nram tej ntug teb tej ces pom cov nqeeb nyob qhov twg los peb cia li mus muab, kuv txiv thiab txiv Ntxawm Yeeb txiv nkawd txawm muab txiav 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 ces muab pav tau ob phuv ces wb hais tsis ib leeg ev ib phuv me zog ces kuv txiv thiab txiv Ntxawm Yeeb txiv nkawd ho yog txiv neej yawg laus tawm ces nkawd ho ev phuv loj zog. Ces peb thiaj rov qab los ces kuv txiv thiab txiv Ntxawm Yeeb txiv nkawd thiaj los mus kho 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 ces ua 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 rov qab tau daim nyuag vov no rau peb lub nyuag tsev ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj muab kuv cem cem. Kuv twb los mus ua neej laus li no lawm os, kuv yeej tseem nco ntsoov hais rau kuv tej me tub me nyuam thiab tam sim no kuv muaj xeeb ntxwv coob coob lawm kuv ib sij hais rau lawv. Kuv ntsib qhov teeb meem no mas xyov yog nws yuav los nag coj yuav hlob es xob yuav nthe tom thawj los yog yeej yog muaj qhov keeb kwm poj vav tseg li tej laus ib txwm hais, ib txheej dhau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam es tsis pub muaj li ntawd. Es wb ob nyuag me nyuam yaus es wb txawm tshaib plab dhau thiab, ho hais xav tias tej laus lam hem xwb no ces wb txawm muab ua es ho thiaj li tshav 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 ntuj kub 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 es twb nyob tsis taus li es tib pliag xwb es cia li ua kiag li ntawd. Ces qhov no kuv ntseeg tau hais tias nws yuav tsum yog poob rau sab uas tej laus ib txwm hais tias kom tsis txhob ua vim yuav ntsib teeb meem yog qhov ntau lawm. Ces hnub no kuv thiaj li muab tuaj rau Melanie nyob rau hais rau hauv nws tshooj channel no rau sawv daws los kawm. Es yog mus tom hav zoov tej los nco ntsoov tsis txhob muab qwj coj los mus saw, tsis hais nceb vaug los nceb txhais los nceb dab tsi kav liam, es txhob muab coj los mus saw, tsam ho ntsib tej teeb meem no. Ho tsis paub hais tias nyob rau lub ntuj tshiab no lawm es peb tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no, tej tswv teb tswv zos los ho yog tswv teb tswv zos tshiab lawm, es seb ho puas tseem yuav muaj cov teeb meem no xwb os. Tab sis qhov no mas nej txhob lam mloog tas ces ho yuav mus twv hais tias sim seb puas yuav muaj tiag no thiab, tsam ho zoo li kuv thiab kuv tus txiv ntxawm Yeeb. Txoj neej neeg qwj saw nceb vaug, ces kuv muab coj los mus xaus li no. Vam thiab cia siab hais tias tag kis nej ib tsoom mloog yuav rov qab tuaj koom kuv dua. Ua tsaug ntau.